Yo nunca creí que el amor pudiera ser un crimen. Hasta que, en un baño escolar de Vigo, con el olor a cloro quemándome la nariz, un puno me estrelló contra el espejo y vi mi propia sangre salpicando el reflejo de un chico que ya no reconocía. Aquel día, Sergio me besó por primera vez, y el mundo entero se convirtió en mi verdugo. No fue un beso robado en la oscuridad, fue una declaración de guerra en plena luz del mediodía, y desde entonces, cada paso en los pasillos del instituto se sentía como caminar sobre vidrios rotos. El eco de las risas aún resuena en mis oídos, como olas rompiendo contra los acantilados de la ría. Maricón, gritaban, y no era solo una palabra, era un latigazo que me dejaba la piel en carne viva. Mi padre, con sus manos callosas de mecánico y su voz ronca de fumador empedernido, me había dicho siempre: Miguel, el mar no se disculpa por ser salado. Pero ¿y si el mar te ahoga? ¿Y si el sal te quema hasta los huesos? Pensé que Vigo era mi refugio, esa ciudad gris y salada donde el viento del Atlántico barría los secretos como hojas secas. Creía que en el instituto, entre las aulas con vistas al puerto y los bancos rayados con iniciales de amores adolescentes, podría ser solo Miguel, el chico flaco de 17 años que devoraba libros de poesía en la biblioteca municipal y soñaba con escapar a Madrid, donde decían que la gente como yo respiraba sin pedir permiso. Hasta que Sergio entró en mi vida como un vendaval inesperado, y todo se torció. Sergio era el tipo de chico que hacía que el sol pareciera más brillante. Alto, con el pelo negro revuelto por el viento marino y unos ojos verdes que recordaban las algas flotando en la ría bajo el sol de verano. Jugaba al fútbol en el equipo del instituto, no como estrella, sino como ese lateral incansable que cubría a todos sin quejarse. Lo vi por primera vez en la clase de literatura, recostado en su pupitre con un cuaderno lleno de garabatos, riendo bajito ante un chiste de la profesora sobre Lorca. Yo estaba 2 filas atrás, oculto tras mi flequillo largo, fingiendo leer Bodas de sangre mientras mi corazón latía como un tambor en carnaval. Nuestra primera conversación fue un tropiezo casual en el pasillo, bajo el fluorescente parpadeante que iluminaba los carteles descoloridos de manifestaciones contra el cambio climático. «Oye, ¿tú eres el que lee poesía en el recreo?», me preguntó, con esa sonrisa ladeada que me dejó sin aliento. Asentí, tartamudeando algo sobre Becker, y él soltó una carcajada que sonó a libertad. «Yo escribo rap en gallego, pero no se lo digas a nadie. Suena a marica». La palabra me heló, pero en su boca no era un arma, era una broma torpe, un puente entre nosotros. Desde ese día, Sergio se coló en mis rincones. Compartíamos cigarrillos robados detrás del gimnasio, mirando cómo el humo se elevaba como niebla matutina sobre el mar. Hablábamos de todo, de cómo su padre, un pescador viudo, lo presionaba para que dejara el instituto y se uniera a la tripulación, de mi madre, que se había ido a Barcelona con un amante cuando yo tenía 10 años, dejando un vacío que mi padre llenaba con cenas de empanada y silencios cómplices. «Eres diferente, Miguel», me dijo una tarde, mientras el sol poniente teñía el cielo de naranjas y rosas sobre la playa de Samil. «No como los demás capullos aquí». Y yo, con el corazón en la garganta, le creí. Pero Vigo no es una ciudad de cuentos de hadas. Es un puerto donde los barcos llegan cargados de historias rotas, y el instituto, con sus muros de hormigón agrietado y sus patios llenos de chicles pegados al suelo, era un microcosmos de esa crudeza. Mis compañeros lo notaban todo, la forma en que mi mirada se demoraba en los hombros anchos de los chicos del equipo de baloncesto, o cómo evitaba las fiestas donde las chicas me miraban con lástima. «Puto maricón», murmuraban los de cuarto, liderados por Raúl, un armario con acné y un ego inflado por los likes en Instagram. Al principio eran miradas, codazos disimulados. Luego, notas arrugadas en mi mochila: «Ve a follarte a un faro», invertido. Yo lo soportaba en silencio, como quien aguanta el frío atlántico en invierno. Imaginaba que era temporal, que Sergio y yo podíamos ser un secreto bien guardado, como las botellas de queimada escondidas en las bodegas de las tabernas. Pero los secretos en Vigo tienen olor a sal y traición, se filtran como la marea alta que inunda las calles del casco bello. Una mañana de octubre, con la lluvia golpeando las ventanas como dedos impacientes, Sergio me arrastró al baño de chicos del 3er piso, ese que nadie usa porque huele a orines viejos y desinfectante barato. «No aguanto más», murmuró, su aliento cálido contra mi cuello. Sus labios rozaron los míos, un beso torpe y urgente, lleno de dientes y promesas. Fue como si el mundo se detuviera, el rumor de las clases lejanas, el goteo del grifo defectuoso, todo se fundió en ese instante.
sus manos en mi cintura, mi espalda contra la pared fría, y por primera vez, sentí que pertenecía a algo real. Salimos riendo, con las mejillas ardiendo, pero el destino de Vigo es cruel. Raúl y su pandilla estaban en el pasillo, fingiendo atarse los zapatos. «Joder, mirad a los tortolitos», gritó Raúl, y el eco de su risa se propagó como un incendio forestal. No nos tocaron ese día, pero el veneno ya estaba inyectado. Al día siguiente, mi taquilla amaneció con una foto mía impresa de Instagram, fotosopada con un arco iris y la palabra «SIDA» garabateada en rojo. Sergio lo vio y palideció, pero solo murmuró: «Ignóralos, son unos pringados». Mi padre, Antonio, era mi ancla en esa tormenta. Con sus 52 años, su barriga de cervezas y su tatuaje desvaído de un ancla en el antebrazo, trabajaba en el taller del puerto reparando motores de barcos pesqueros. Llegaba a casa oliendo a aceite y mar, y cenábamos frente al televisor, viendo partidos de fútbol o documentales sobre la emigración gallega. Le conté lo de Sergio una noche de noviembre, con la lluvia azotando las persianas de nuestro piso en el barrio de Colla. «Papá, hay alguien». «Pero no es una chica». Él dejó el tenedor sobre el plato de lacón con grelos, me miró con esos ojos castaños surcados de arrugas, y dijo: «Hijo, el amor no tiene bandera. Solo duele cuando lo escondes». Me abrazó, un abrazo que olía a tabaco y seguridad, y por un momento, creí que podíamos ganar. Pero la Vica CH no explota de golpe, se acumula como la niebla en la ría, espesa y asfixiante. En el instituto, las miradas se convirtieron en empujones. En clase de mates, alguien escupió en mi libreta. En el recreo, me aislaron en una esquina del patio, donde el sol apenas llegaba, y Raúl me lanzó una lata de refresco que me rozó la sien. «Corre a contárselo a tu novio», se burlaban. Sergio intentaba defender, pero sus amigos del equipo lo miraban raro, y él empezaba a alejarse, no por maldad, sino por ese miedo instintivo que nos come a todos en Vigo, el miedo a ser el diferente. Yo callaba. Sonreía en casa, besaba a mi padre en la mejilla antes de dormir, y por las noches, en mi habitación con pósters de Rosalía de Castro y una ventana que daba a los tejados mojados, lloraba en silencio. El espejo del baño me devolvía un rostro demacrado, con ojeras como moretones. «¿Por qué no luchas?», me preguntaba Sergio en un susurro, durante uno de nuestros encuentros clandestinos en el parque de Castrelos, bajo los castaños que perdían hojas como confesiones. «Porque si lucho, te pierdo», le respondía yo, y él me besaba para callarme, pero ambos sabíamos que la marea subía. La Navidad en Vigo es un espejismo de luces y mariscos, pero para mí, ese año fue un nudo en la garganta. Las calles del centro se llenaban de belenes con pastores de porcelana y villancicos en gallego que sonaban a lamentos antiguos. Mi padre y yo íbamos al mercado de Navidad en la Praza do Rei, comprando ostras frescas y turrones que se pegaban a los dientes, fingiendo normalidad. «Este año, invita a tu amigo Sergio», me dijo una noche, mientras pelábamos gambas en la cocina estrecha, con el vapor empañando las ventanas. Asentí, pero el pánico me atenazaba. ¿Qué pasaría si mi padre veía en sus ojos lo que yo veía? El deseo, crudo y sin filtros. Sergio vino a cenar la víspera de Nochebuena. Trajo una botella de albariño robada de la bodega de su padre y un CD de rap gallego que puso en el viejo tocadiscos. Mi padre lo miró con recelo al principio, pero pronto rieron juntos contando anécdotas del puerto, como un barco se había hundido en la ría por una tormenta en los 80, o las veces que habían pescado pulpos del tamaño de un niño. Yo observaba desde la mesa, con el corazón hinchado, viendo cómo Sergio encajaba en nuestro mundo pequeño, como una pieza de puzle oxidada pero perfecta. Pero al día siguiente, en el instituto, la realidad me abofeteó. Regresamos de las fiestas con las pilas cargadas de promesas, pero Raúl y su tropa habían pasado las vacaciones tramando. En el primer recreo, me acorralaron en las escaleras del sótano, donde el aire olía a humedad y a pintura fresca de las obras eternas. «Feliz Navidad, invertido», dijo Raúl, y me empujó contra la pared. Sus amigos formaron un semicírculo, riendo como hienas. Uno de ellos, un chico bajito llamado Javi, sacó su móvil y reprodujo un vídeo granulado. Era Sergio y yo, besándonos en el parque, grabado desde lejos por algún chivato. El sonido era bajo, pero claro, mis gemidos ahogados, su risa nerviosa. El mundo se volvió gris. Sentí la bilis subir, pero no vomité. En cambio, me quedé quieto, con las piernas temblando como algas en la corriente. «Mándalo a tu padre»,
A ver si le gusta tener un maricón en casa, escupió Raúl, y el grupo estalló en carcajadas que rebotaban en las paredes de hormigón. Salí de allí corriendo, con lágrimas quemándome los ojos, y me escondí en el baño, el mismo donde todo había empezado. Me lavé la cara con agua fría, mirando mi reflejo fracturado en el espejo rajado. Eres fuerte, me repetí, pero la voz sonaba hueca, como el viento en las conchas vacías de la playa. Sergio me encontró esa tarde, en nuestro rincón del gimnasio abandonado. Lo vi, murmuró, con la cara pálida como la espuma del mar en tormenta. Intentó abrazarme, pero lo aparté. ¿Quién coño nos grabó?, le espeté, la rabia brotando como sangre de una herida fresca. Él bajó la mirada, revolviéndose el pelo. No lo sé, Miguel. Pero... Joder, ¿y si lo envían? Mi padre me mataría. Ahí estaba, el primer crack en nuestra armadura. No era solo miedo por mí, era por él, por su mundo de redes y expectativas. ¿Entonces, qué? ¿Lo negamos? Fingimos que no pasó, le pregunté, con la voz quebrada. Él me besó, desesperado, y por un momento, me perdí en su calor. Pero al separarnos, supe que el silencio nos estaba matando. Los días siguientes fueron un goteo de humillaciones. En clase, las chicas susurraban a mis espaldas, lanzándome miradas de asco disfrazadas de curiosidad. Los profesores, esos guardianes ciegos del sistema educativo gallego, fingían no ver. Concentración, por favor, decían cuando un bolígrafo volaba hacia mi nuca. Mi padre notaba mi silencio en las cenas. Estás más flaco, hijo. ¿Problemas en el insti?, preguntaba, sirviéndome más caldo gallego. Le mentía, exámenes, papá. Nada grave. Pero por las noches, revivía el vídeo en mi mente, imaginando cómo se vería en el móvil de mi padre, rompiendo su orgullo de hombre de mar. Sergio se distanciaba. Ya no compartíamos recreos, él se unía al equipo de fútbol, riendo con Raúl como si nada, y yo lo odiaba por eso, pero más me odiaba a mí por entenderlo. Una tarde, en la biblioteca municipal, con el olor a libros viejos y café de la cafetería cercana, intenté confrontarlo. No puedes seguir así. Nos van a destruir, le dije, entre estanterías de novelas de Delibes. Él suspiró, apoyando la cabeza en mis manos. Dame tiempo, Miguel. Mi padre ya sospecha. Si se entera. No terminó la frase, pero la imaginé: palizas, desheredación, el exilio emocional que tanto dolía en familias como la suya. Yo cedía, siempre cedía. Caminaba solo por las calles de Vigo, pasando por el castro donde los romanos dejaron ruinas como recordatorios de batallas perdidas. Me sentaba en la muralla, mirando el Atlántico que se extendía infinito, y me preguntaba si el mar sentiría alguna vez el peso de sus propias olas. En casa, mi padre intentaba compensar, me llevaba a pescar en su lancha vieja, el ancla, donde el sol nos quemaba la piel y el salitre nos entraba en los poros. La vida es como este mar, hijo, a veces te hunde, pero siempre subes, me decía, lanzando la caña al agua turquesa. Yo asentía, pero el anzuelo en mi pecho se clavaba más hondo. La presión crecía como la marea en equinoccio. En el instituto, las notas anónimas se multiplicaban: muérete, gay. En el vestuario, después de educación física, me cambiaba en un rincón, con el corazón acelerado, temiendo que alguien me viera la piel erizada por el frío y el miedo. Una vez, Javi me tiró el balón a la cara, accidentalmente, y el hematoma floreció en mi mejilla como una flor venenosa. Fui al baño a limpiarlo, y allí, en el espejo, vi no solo el morado, sino el vacío, un chico que se desvanecía, palabra a palabra, insulto a insulto. Sergio y yo nos veíamos a hurtadillas, en el callejón detrás de la panadería de mi tía, donde el aroma a pan recién horneado se mezclaba con nuestro sudor nervioso. Te quiero, me susurraba él, y yo lo creía, pero el amor en Vigo sabe a hiel. Una noche de enero, con la lluvia convirtiendo las calles en ríos, discutimos por primera vez. Eres un cobarde, le grité, bajo el toldo chorreante. Prefieres tu reputación a nosotros. Él me miró, herido, y respondió: y tú eres un mártir de mierda. ¿Quieres que nos maten? Nos separamos enfadados, y caminé a casa empapado, el agua calando hasta los huesos, como si el cielo llorara por mí. Al llegar, mi padre me esperaba con una cerveza en la mano y preocupación en los ojos. Hijo, cuéntame qué pasa de una puta vez.
Y por fin, se lo conté todo, el beso, el vídeo, los insultos, Sergio. Él escuchó en silencio, fumando un cigarrillo tras otro, hasta que aplastó la colilla en el cenicero y me dijo, mañana voy al instituto. Nadie jode con mi hijo. Su voz era un trueno bajo, y por un instante, sentí alivio. Pero en el fondo, sabía que esto solo avivaría el fuego. Febrero en Vigo trae vientos que cortan como navajas, y el instituto parecía un barco a la deriva en plena galerna. Mi padre cumplió su palabra, llegó al día siguiente con su chaqueta de cuero gastada y botas de trabajo manchadas de grasa, exigiendo ver al director. Lo esperé fuera, en el patio helado, donde los charcos reflejaban un cielo plomizo. Sergio pasó por allí, con la capucha subida, y me lanzó una mirada que era mitad súplica, mitad culpa. No hablamos, las palabras se congelaban en el aire. El director, un hombre calvo con gafas de montura gruesa y acento de ourense, lo recibió en su despacho con vistas al mar brumoso. Oí fragmentos a través de la puerta entreabierta, bullying. Identidad sexual. Medidas inmediatas. Mi padre no gritaba, su voz era un murmullo grave, como el motor de un barco en calma chicha. Cuando salió, me puso la mano en el hombro, hecho, Miguel. Pero tú decides cómo sigues. En sus ojos vi no solo rabia, sino un dolor antiguo, el de un hombre que había perdido a su mujer por no atreverse a preguntar. El efecto fue inmediato, pero perverso. Raúl y su pandilla no tocaron un pelo mío, pero el silencio era peor, miradas de odio puro, susurros que se cortaban cuando pasaba. El vídeo no se difundió, el director amenazó con expulsiones, pero el daño estaba hecho. Sergio se volvió un fantasma, en los pasillos, me evitaba, en clase, sus ojos se desviaban. Una nota en mi pupitre, con su letra temblorosa, lo siento. No puedo. La arrugué en el puño, sintiendo como se rompía algo dentro de mí, como una red de pesca rasgada por una roca submarina. Esa noche, en casa, el aire estaba cargado de empanada recalentada y silencio. Mi padre intentó aligerar, mañana te llevo a Rodri, el del taller. Necesitas un curro de fin de semana, para despejarte. Asentí, pero mi mente estaba en Sergio, en cómo su ausencia dolía más que los puños. Salí a la balconada, fumando un cigarrillo a escondidas, mirando las luces parpadeantes del puerto. El mar susurraba secretos, y yo le pregunté en voz baja, ¿vale la pena? No respondió, solo lamió la costa con olas indiferentes. El turning point llegó un viernes de finales de febrero, con el sol filtrándose tímido entre nubes como un mentiroso arrepentido. Era el día del partido de fútbol contra el Instituto de Pontevedra, y el gimnasio bullía de expectación, banderas gallegas ondeando, cánticos en euskera y castellano mezclados. Yo no iba a verlo, me quedé en la biblioteca, fingiendo estudiar historia, pero en realidad garabateando poemas furiosos en los márgenes de un cuaderno. Tu boca sabe a traición, a sal y a miedo, escribí, y las palabras se emborronaron con lágrimas. Entonces, el caos irrumpió. Un alumno de segundo entró corriendo, jadeante, han agredido a Sergio. El corazón se me paró. Corrí al campo exterior, donde el partido se había suspendido. Sergio yacía en el césped embarrado, con la nariz sangrando y un ojo hinchado, rodeado de profesores y compañeros hipócritas. Raúl estaba retenido por dos entrenadores, gritando, se lo merecía, el maricón. No era solo por el beso, era por todo, por ser débil, por elegirme a mí, por romper el código no escrito de la masculinidad viguesa. Me abrí paso entre la multitud, arrodillándome a su lado. Su mano buscó la mía, temblorosa, y en ese toque sentí el mundo entero, amor, rabia, desesperación. Miguel, murmuró, con sangre en los labios. Los paramédicos llegaron, lo subieron a una camilla, y yo lo seguí en el coche de mi padre, que había sido alertado por una llamada frenética. En el hospital de Meixoiro, con sus pasillos blancos y olor a desinfectante, esperé en la sala de urgencias, mordiéndome las uñas hasta sangrar. El diagnóstico fue un hematoma, nariz rota, conmoción leve. Nada mortal, pero para mí, fue el fin. Cuando Sergio despertó, con vendajes y ojos vidriosos, me miró y dijo, se acabó. No puedo más. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Me van a expulsar del equipo, mi padre. Lo interrumpí, ¿y yo qué, Sergio? Soy desechable. Él apartó la mirada,
y en ese silencio, toqué fondo. Me levanté, con las piernas de plomo, y salí de la habitación sin mirar atrás. El pasillo se estiraba infinito, como un túnel bajo la ría, y me apoyé en la pared, sollozando sin sonido, el cuerpo convulsionado por un dolor que no tenía nombre. Llegué a casa en taxi, con Vigo desdibujada por la lluvia. Mi padre me esperaba en la puerta, con una manta y un vaso de orujo. No preguntó, solo me envolvió en sus brazos, y lloré como no lo había hecho desde niño. Se acabó lo que se daba, murmuró, citando un viejo refrán gallego. Pero nada se acababa, solo empezaba el vacío. Esa noche, no dormí. Miré el techo agrietado, reproduciendo el vídeo en mi mente, imaginando miles de ojos devorándome. Al amanecer, con el cielo teñido de rosa sobre el mar, decidí, no más silencio. El lunes, volví al instituto con una camiseta bajo la chaqueta, negra, con un pin arcoíris diminuto que mi padre había encontrado en una manifestación LGTB en Santiago. No era un grito, era un susurro desafiante. En el recreo, Raúl se acercó, con su sonrisa torcida, vaya, el héroe ha vuelto. No respondí, solo lo miré a los ojos, y en mi silencio vi su duda. Sergio no apareció en clases, rumores decían que su padre lo había retirado temporalmente. Y yo, solo en mi banco, sentí no alivio, sino una náusea profunda, el amor que me había salvado ahora me hundía. Los días se volvieron un borrón de clases mudas y caminatas solitarias por la Cornixa, donde el viento me azotaba como un castigo merecido. Hablaba con mi padre por las noches, desgranando el nudo, papá, ¿por qué duele tanto ser yo? Él, sirviéndome un plato de filloa, respondía, porque el mundo es un cabrón, hijo. Pero tú eres el mar, profundo, indomable. Sus palabras eran bálsamo, pero el vacío persistía, un hueco en el pecho donde antes latía Sergio. Una semana después, el director convocó una asamblea. Hablaremos de respeto, anunció por megafonía. Me senté en la última fila, con el corazón martilleando. Cuando me llamaron al podio, subí con piernas de algodón. Miré a la multitud, caras curiosas, hostiles, indiferentes. Soy gay, dije, simple y crudo, como escupir un hueso. El silencio fue ensordecedor, roto solo por un silbido lejano. No elaboré, bajé, y el mundo no explotó. Pero algo en mí sí, el capullo se rompió, dejando una mariposa herida pero viva. Marzo trajo a Vigo un sol traicionero, que calentaba la piel pero no el alma. El instituto era ahora un campo minado de miradas, algunas compasivas, que dolían más que el odio porque olían a lástima. Raúl había sido suspendido una semana, pero volvía con la cabeza gacha, evitando mis ojos. Sus amigos se dispersaban como niebla al amanecer. Yo caminaba erguido, aunque por dentro me desmoronaba como un acantilado erosionado por las olas. Sergio regresó un martes, con el ojo aún amoratado bajo el maquillaje de excusas. Nuestras miradas se cruzaron en el pasillo, la suya era un ruego mudo, la mía un muro de hielo. No hablamos hasta el jueves, en el baño del tercer piso, ese maldito santuario de pecados y confesiones. Me arrastró allí, con la mano en mi brazo, y cerró la puerta con llave. Perdóname, soltó, las palabras atropellándose. Mi padre me dio una paliza cuando se enteró. Dijo que era una vergüenza para la familia. Sus ojos, esos verdes del mar en calma, ahora eran tormenta. Lo abracé, a pesar del rencor, porque el amor es un idiota ciego. No es tu culpa, murmuré, pero ambos sabíamos que lo era, habíamos jugado con fuego en una ciudad de madera seca. Desde entonces, nuestra relación se volvió un baile precario, besos robados en sombras, mensajes encriptados que borrábamos al instante. Él prometía cambiar, unirse a mí en la lucha, yo fingía creerle. Pero el desgaste era palpable, como la herrumbre en los barcos del puerto. En casa, mi padre se convirtió en mi escudo, me acompañaba a las reuniones con el orientador escolar, una mujer de pelo corto y voz suave que hablaba de diversidad inclusiva, como si fueran palabras de un manual. Tu hijo es valiente, le decía ella, y mi padre asentía, pero en el coche de vuelta, por la Rúa do Príncipe llena de turistas despistados, murmuraba, valiente o loco. Pero tuyo. La Vic ACH se enconaba en detalles pequeños, como astillas bajo la piel. En clase de lengua, el profesor proyectó un vídeo sobre derechos LGTB, y oí risitas ahogadas.
Una chica, Marta, la única que me defendía abiertamente, levantó la mano. ¿Por qué no hablamos de lo que pasa aquí? El silencio cayó como plomo. Yo, desde mi asiento, sentí el calor subir a mis mejillas, pero no hablé. Después, en el recreo, Marta me alcanzó. Eres un ejemplo, Miguel. Su sonrisa era genuina, pero yo solo vi piedad, y me alejé murmurando excusas. Sergio, meanwhile, se hundía en su propio infierno. Su padre, un hombretón de manos como remos y bigote espeso, lo obligaba a trabajar en el barco los fines de semana, lejos de la ciudad y de mí. Me dice que soy débil, que los hombres de Vigo no se acuestan con tíos, me confesó una noche, en el muelle abandonado donde nos encontrábamos, con el agua lamiendo los pilares como lenguas hambrientas. Fumábamos mirando las luces de los faros lejanos, y él se acurrucaba contra mí, vulnerable como un chico de 15. Quiero irme contigo a Madrid, susurró. Yo lo besé, saboreando la sal de sus lágrimas, pero el futuro era un espejismo. El clímax se gestaba en silencio, como una ola que se levanta lenta pero imparable. Una tarde de finales de marzo, con el aire cargado de jazmines prematuros, recibí una llamada de mi padre. Ven al taller, hijo. Hay alguien preguntando por ti. Corrí por las calles empedradas del puerto, esquivando pescadores con cestas de sardinas, hasta el taller donde el olor a soldadura y gasolina me golpeó como un viejo amigo. Allí estaba Sergio, no solo, su padre lo sujetaba por el hombro, con una expresión que era mitad furia, mitad resignación. Este es el famoso Miguel, gruñó el hombre, un gigante de 50 con la piel curtida por el sol y el salitre. Sergio no me miró, sus ojos estaban fijos en el suelo aceitoso. Tu amigo aquí dice que quiere dejar el barco. Por ti. ¿Eres tú el que lo ha envenenado? Mi padre salió de debajo de un motor, limpiándose las manos en un trapo sucio, y se plantó a mi lado. Señor, mi hijo no envenena a nadie. El amor no es veneno, es vida. El aire se espesó, como antes de una tormenta. Sergio alzó la vista por fin, con voz temblorosa. Papá, no puedo vivir mintiendo. Amo a Miguel. Las palabras colgaban en el aire, pesadas como redes cargadas. Su padre lo soltó, palideciendo, y por un segundo creí que lo golpearía. En cambio, se giró y salió dando un portazo, el eco resonando como un trueno. Sergio se derrumbó contra mí, sollozando, y yo lo sostuve, con mi padre observándonos en silencio, su mano en mi espalda un ancla firme. Esa noche, en nuestra cocina, con el olor a pulpo a feira flotando, hablamos los tres. Mi padre sirvió albariño en vasos altos. La familia no se elige, pero se construye. Sergio, con los ojos rojos, asintió. Quiero decírselo todo en el instituto. ¿Juntos? Yo dudé, el miedo como un nudo en el estómago, pero su mano en la mía era fuego. Al día siguiente, el mundo cambiaría, o al menos, nuestra parte de él. Pero el camino al clímax no era recto. En el instituto, los rumores bullían. Sergio es uno de ellos. Raúl, recuperado, lanzaba pullas veladas, pero ahora con cautela, sabiendo que mi padre había amenazado con demandas. Yo sentía la presión en el pecho, como un corsé de espinas. Por las noches, soñaba con el mar tragándome, con Sergio ahogándose a mi lado. Despertaba sudando, y mi padre, en la habitación contigua, encendía la luz. Pesadillas otra vez. Asentía, y él me contaba historias de su juventud, de amores perdidos en la emigración argentina, de cómo el silencio lo había roto más que cualquier tormenta. El viernes, el día del clímax, amaneció con un sol radiante, como si el cielo conspirara. El instituto organizaba una asamblea sobre convivencia, y el director nos había pedido que habláramos a Sergio y a mí. Subimos al podio juntos, con manos entrelazadas bajo la mesa. La sala estaba llena, 500 ojos clavados en nosotros, un mar de caras expectantes. Sergio habló primero, voz firme pese al temblor. Soy gay. Y Miguel es mi novio. No pedimos permiso para amar. El silencio fue un vacío absoluto, roto por aplausos dispersos. Marta, unos profesores, algún aliado inesperado. Luego, abucheos, Raúl y su sombra gritando, fuera, maricones. Pero no nos movimos. Yo tomé el micrófono, con el corazón desbocado. El odio no nos define. Nosotros sí. No fue épico, fue crudo, como pelar una cebolla y llorar sin vergüenza. Bajamos entre murmullos,
Pero algo había roto, la barrera del silencio. El aftermath del clímax fue un torbellino de emociones crudas, como la resaca después de una galerna que deja la playa sembrada de algas y conchas rotas. En el instituto, la asamblea se convirtió en leyenda, algunos la aplaudieron en secreto, otros la escupieron en chats anónimos. Raúl fue expulsado definitivamente tras una investigación que sacó a la luz más bullying. Su padre, un constructor local, lo recogió cabizbajo, murmurando excusas que nadie creyó. Yo no sentí victoria, solo un cansancio profundo, como si hubiera nadado contra la corriente durante horas. Sergio y yo nos volvimos inseparables en público, un acto de desafío que al principio dolía como exponer una herida al salitre. Caminábamos por los pasillos de la mano, ignorando las miradas, comíamos en la cafetería con Marta y un par de aliados nuevos, chicos de arte que pintaban murales con temas queer en los baños. Pero en privado, las grietas aparecían. Mi padre no me habla, confesaba Sergio por las noches, en mi habitación, con el colchón crujiendo bajo nuestro peso. Yo lo besaba para callar el dolor, pero el sexo era ahora un bálsamo urgente, lleno de urgencia y miedo a perdernos. Mi padre se convirtió en el héroe silencioso. Ayudó a Sergio a mudarse temporalmente a nuestro piso cuando su padre, en un arrebato de homofobia ciega, lo echó de casa. Aquí hay sitio, dijo, señalando el sofá-cama en el salón. Cenábamos los tres, con platos de caldeirada y conversaciones que rozaban lo terapéutico, Sergio contando cómo su abuelo, un emigrante en Venezuela, había sido gay en secreto y se suicidó por vergüenza, mi padre revelando que mi madre se fue no por un amante, sino por su propia confusión sexual no resuelta. La familia es esto, concluía, alzando su vaso, y brindábamos con lágrimas en los ojos. Pero la sanación no era lineal, era un zigzag de avances y retrocesos. Una noche de abril, con la lluvia golpeando las persianas como un tambor de guerra, Sergio se derrumbó. No soy lo bastante fuerte para esto, sollozó, acurrucado en mi cama, con el olor a su colonia mezclándose al mío. Cada día siento que me miran como a un bicho raro. Lo abracé, susurrando tonterías sobre el futuro, Madrid, estudios de literatura, un piso con vistas al retiro, pero en mi interior, el duda me roía, ¿y si Vigo nos había marcado para siempre, como tatuajes de sal en la piel? El precio lo pagaban todos. El padre de Sergio, Manuel, se hundió en el alcohol, lo veíamos en el puerto, tambaleándose entre barcos, gritando maldiciones al viento. Una tarde, se acercó a nuestro taller, con ojos inyectados en sangre. Tú lo has jodido todo, chaval, le espetó a Sergio. Mi padre intervino, interponiéndose como un muro. Señor, el jodido es el odio que usted le metió en la cabeza. Si quiere arreglarlo, empiece por mirarse al espejo. Manuel se fue sin pelear, pero el daño estaba hecho. Sergio pasó días en cama, con fiebre de angustia. Yo no estaba indemne. Las noches de insomnio me devoraban, reviviendo el puñetazo en el baño, el vídeo, la traición. En el instituto, un profesor de historia me felicitó por mi valentía, pero sus ojos decían pobre chico. Salía a correr por la ruta costera, desde la playa de Obao hasta el faro de Finisterre en días buenos, sintiendo el viento azotarme como purificación. El mar, siempre el mar, era mi terapeuta, olas que borraban huellas en la arena, recordándome que nada es permanente. La curva hacia la curación vino con pequeños milagros. Una asociación LGTB de Vigo nos invitó a una charla en el centro cívico, y hablamos ante 30 personas, madres preocupadas, chavales como nosotros, abuelos curiosos. Sergio, con voz más firme, dijo, el amor no pide permiso. Al final, una mujer mayor nos abrazó, mi hijo se suicidó por esto en los 90. Gracias por no rendiros. Sus palabras fueron un bálsamo, y por primera vez, sentimos que nuestra historia no era solo dolor, sino semilla. Mi padre pagó su precio también, amigos del taller lo miraban raro, chistes sobre el mecánico de maricones. Pero él los mandaba a la mierda con una sonrisa, mejor maricones que hipócritas. Nos llevó a un viaje corto a Santiago, a ver la catedral y comer pulpo en la Praza do Obradoiro. Allí, bajo el botafumeiro balanceándose como un péndulo de perdón, Sergio y yo nos besamos en público por primera vez sin miedo. Vigo parecía lejana, un recuerdo salado. Pero el clímax había dejado cicatrices. Una noche, discutiendo por tonterías un mensaje no contestado, un roce con un ex amigo, Sergio gritó, ¿y si nos equivocamos? ¿Y si esto nos destruye? Me quedé mudo, el pánico como una ola fría.
Entonces, nos destruimos juntos, respondí, y nos reímos, un riso nervioso que rompió la tensión. El amor, en su crudeza, era eso, elegir la ruina compartida sobre la soledad intacta. Verano se acercaba, con sus promesas de playas llenas y festivales en la ría. Planejábamos nuestro escape, becas para la universidad en Coruña, trabajos veraniegos en bares turísticos. Pero sabíamos que Vigo nos llevaría en las venas, como el pulso del Atlántico. Junio en Vigo es un suspiro de luz, con el sol alargando las sombras en las calles empedradas y el aroma a sardinas asadas flotando desde las terrazas. El instituto terminó en una ceremonia tensa pero digna, diplomas entregados bajo aplausos mixtos, mi nombre pronunciado con un silencio que ya no dolía. Sergio y yo salimos de allí de la mano, mochilas al hombro, mirando el mar que brillaba como un espejo roto. Lo conseguimos, murmuró él, y yo asentí, aunque el camino había sido un laberinto de espinas. La sanación se asentó en rutinas nuevas. Trabajábamos juntos en un café del puerto, sirviendo cafés con leche y churros a turistas despistados, riendo de sus acentos catalanes o madrileños. Mi padre nos visitaba al mediodía, con su termo de café y anécdotas del taller. Hoy arreglé un motor que parecía el corazón de un enamorado, todo atascado. Manuel, el padre de Sergio, empezó a aparecer esporádicamente, un café silencioso en el muelle, una mirada que ya no era daga. Lo siento, hijo, dijo una tarde, con voz ronca. Sergio lo abrazó, breve pero real, y el hielo se agrietó un poco más. No todo era rosa. Hubo recaídas, noches en que Sergio se despertaba gritando por sueños de palizas, o yo evitaba espejos por el fantasma de mi rostro ensangrentado. Fuimos a terapia en grupo, en un centro LGTB de la calle Arenal, donde chavales de toda Galicia compartían historias como conchas en una playa compartida. Allí, aprendí que el trauma no se borra, se integra, como el salitre en la madera de un barco viejo. El verano nos regaló momentos puros. Noches en la playa de Samil, con hogueras crepitando y estrellas salpicando el cielo como confeti. Hacíamos el amor en la arena, con el mar como testigo indiferente, sus cuerpos entrelazados en un ritmo que borraba el pasado. Eres mi faro, me decía Sergio, trazando mapas en mi piel con dedos salados. Yo respondía con besos, sabiendo que los faros no siempre salvan, a veces solo iluminan el abismo. Mi padre encontró su propia paz. Salió con una viuda del barrio, una mujer de manos hábiles que tejía redes y contaba chistes verdes. La vida sigue, hijo, me dijo una noche, mientras asábamos mejillones en la barbacoa del balcón. Y tú, vive la tuya sin pedir perdón. Lo vi envejecer con gracia, su barriga un poco más redonda, su risa un poco más libre. Al final del verano, nos mudamos a un piso compartido en A Coruña, con vistas a la Torre de Hércules y paredes que olían a pintura fresca. Adiós a Vigo, no como huida, sino como paso, la ciudad nos había forjado en su yunque salado. Sergio empezó arquitectura, yo, filología. Las llamadas a mi padre eran semanales, ¿todo bien, papá? Te echo de menos. Él respondía, y yo a ti, pero el mar siempre vuelve. Ahora, en otoño, miro por la ventana de nuestro piso, con el viento atlántico susurrando promesas. Sergio duerme a mi lado, su respiración un oleaje suave. Pienso en Raúl, que oí que se mudó a Madrid y entró en un programa de rehabilitación, en Manuel, que pescó un atún récord y lo compartió con nosotros en una cena tensa pero esperanzada. El dolor no se fue, se transformó en cicatriz, una que cuenta la historia. ¿Y si el mundo nunca cambia? ¿Vale la pena sangrar por un beso? Miro a Sergio, su rostro en paz bajo la luz de la luna, y sé la respuesta, sí. Porque en el fondo, no luchamos por ganar, sino por ser. Y en esa verdad, Vigo, con su mar implacable y sus secretos salados, nos dio la lección final: el amor no es un crimen, es la única rebelión que cuenta.